Bwrwima, bwrwima. Nini blam le bwsa war swngna naimi se ang pho. Oi, dol rok bahai tong kaham da? Phaidi dol rok hwnkhe chwng tini naijao nai. Nogo bwlam bwswk war war ya chirwi naina jaga manjakya wngwi cha bagano thangwi jaga naituk laimani abono chwng khogwi huijagwi nailainai dol rok. Agwi sorry abo ya chwng tini naina hwnkhe pekhakya music video rok se naina hwnwi salaio dol rok. Sorajak di ta hwnkhe ba motok khe o lila bo tam nai tong hwno motogwi khe rimano. Sorai khe rimya, sorai rwna ba bini bo kisa swk motokmani rok hamani. Kubui no dol rok tabukni Tripura ni music video hwnkhe tamo Kokborok wngthung, tamo Kokbru wngthung ta. Swkang nwng music video naina hwnwi search khai naikha hwnkhe tamo nuknai short film hai khe se kolokma khai nuknai, ulo se nwng music video nukdi nukno nukya, aphuru se saimannai. Tam Tripura ni music video khainaini director rok ba puila berma dukandar rw phailai hwno. A bagwino borokni kahini no short film hai khe kolokma khe ma phunuk music video ni mung no nawi. Thangdi dol rok norok ang sama believe khaiya hwnkha hwnkhe YouTube o thangwi Kokborok music video wngya khe ba Kokbru music video jesa phano thangwi search khai naidi. Tobo ani kok no believe khaijabaidi dol rok berma dukan rwnai rok Kokborok music video ni mung no nawi short film kahai khe phunugo. Kwpal aswk samani ulo bo norok believe khaiya hwnkha hwnkhe ang phunugwi no ma risinai dol rok. Tai bo se kwbangma tongo dol rok, ang norokno phus phunuk bai manliya, tangwi hwnkha hwnkhe ang norokno joto phunukna thangkha hwnkhe tini o video no salsa naibo naibaiya khanai, a bagwi ang norokno joto phunuk bai manliya. Berma kosok phalnai aswk khe bangmani twi lekhai baiya dol rok. Hai norok mwdam mwsalai na bwlam rutuklai hwno. O bwlam se rutuklai khna age o director bo bo. Age ang berma phalphuru kaslani bwlam bo jaga o naitugwi karima hai kheno nwng bo naitugwi karidi bwlam hwnwi sajak khna ta. Hwnkhe ba ma naituk sinai bwle director ni kok naya khe video rok ma khai anglak diba. Bo dikholo o bwlam oro de thik khe sadi ba biyang wngkha o bwlam. Nwng bisingni pen suya da mora jwngma berma kosok bahai mwnam tongkha le thu. Dol rok ang ta ani channel o 1K subscribe kajak khe naina muchung sukha. Norok ani video khe naiphu, video khe chajak phu, video no like bo khaiya, channel no subscribe bo khaiya, nai kosong hai nai khe wngnai di ba dol rok, video no like bo khai di, channel no subscribe bo khai di ta. Ani muchungma rok no bo kisa pura khai ridi ta dol rok. Khe tini ni video oro no pai rw suwano dol rok, video no bahai nangjak kha kisa comment khlai sadi ta. Ani video no chajak khe hwnkhe video no like khaiyawi ta thangbai di do dol rok. Video no like khai di, channel no subscribe khai di, 1K subscribe kari ridi dol rok dakti dakti ang naina muchung sukha.